Балыктаахтан төннөн иһэн Төҥүлүгэ баар Хоту кэпэрэтиипкэ тохтоон ааһабыт. Кэпэрэтиип бэрэссэдээтэлэ Иван Ильич Максимов үөрэ-көтө көрсөр уонна эт аһы астыыр сыаҕы устарбытыгар көҥүл биэрэр. Кылгастык Хоту кэпэрэтиип туһунан кэпсээтэххэ, 1998 сыллаахха тэриллибитэ. Кэпэрэтиип биир сүрүн уратыта олох укулаата уларыйан ыһыллыы кэмигэр 16 киһи паайдарын холбоон тэриллибитэ. Бу 16 киһи оттуур сир, ынах-сылгы ылбакка эбийиэктэри ылбыттара. Ол курдук Төҥүлүтээҕи арыы сыаҕын, буойунаны, халбаһы сыаҕын булууһу уонна техникаттан МТЗ тыраахтары, уу таһар ЗИЛ уонна ЗИЛ самосвал массыыналары. Биллэн туран бу эбийиэктэр төһө да эргэ буоллаллар, үлэ саҕаланан, тэтимирэн, 26 сылын үлэлии-хамсыы олорор, олох тэтимин кытта тэҥҥэ сайдар. Иван Ильич этэринэн, бу барыта түмсүүлээх үлэ, сомоҕолоһуу түмүгэ. Ол курдук 10 нэһилиэктэн үүт туталлар. Ол эбэтэр 384 паайга кыттыспыт дьон үүт-эт туттараллар. Бу иһигэр түөрт тэрээһиннээх хаһаайыстыба, 44 бааһынай хаһаайыстыба уонна чааһынайдар бааллар. Хоту кэпэрэтиипкэ барыта биэһэн үлэһиттээх, ол эрэн сайын күһүн эбии үлэһиттэри дуогабар быһыытынан ылаллар. Кэпэрэтиип сылга 1604 тонна үүтү, 52 тонна эти соҕотуопкалыыр. Дьонтон бүгүн биһиги эт аһы астыыр сыахха сылдьыахпыт. Манна 9 киһи үлэлиир. Биһигини маастар Ольга Семеновна Петрова көрсөр. Аан бастаан биһиги билигин бу эппитин хассардаттан саҕалыырбытыгар эппитин эрбэтэбит распиловкаҕа. Манна билигин өр сылларга үлэлии сылдьар Эвриста Владимир Дмитриевич күн аайы күҥҥэ ортотунан чэ 300-400 эти эрбээн бэлэмниир оскуолаҕа уонна детсадка оҕолорбутугар диэр уонна бэйэбит маҕаһыыммытыгар, Бэстээххэ киоскабытыгар эппитин эрбээн бэлэмниибит. Ону таһынан оттон быар туйах, ынах туйаҕын астааммыт дыраһаҥкалыыбыт, ону эрбээммит иин чыстабатын бэлэмнээн буолар. Сирокка баар баратын. Туйах буоллун, быар буоллун, эт буоллун баары распировка баара. Эйигиттэ улахан тутулуктаах эбитчи. Соннук курдук буолаахтаах. Хаама главное бу распировка үчүгэй. Хаама халыйба хайаабат чобай би. Дьэ, эрбээн көрдөрөҕүн да? Көрдөрөн буолла. Дьэрэ. Бу хаама бу Дьэ. Э, быраабыла бөҕө дьэ. Аа. Түргэн баҕайы дии. Ээ, не кулга, өссө кулга огониха. Оннук курдук. Бу распиловка хаама туһалаах сэмэ Ото бу дина тугунан эргилибиликкини. Мини ас распиловка тугу. Турук ата буолар бүгүнэн эсти хытта. Билигин холобура эт кырпаҕа ин суох буолар. Бу ойоҕостуу буолла дии. Бу ойоҕос буолла, муоҕа иин батарахса. Холун бустун ааны буһарыха сөп. Кылаалаах ту, кылайаҕын ду. Киһи иин өйдүбэт да. Эй, улахан уһуох кылыммара хинги кыра догулускалаах буол. Ими көтөҕөн. Томо үөрэнэ аламын бу. Биир кул бүттэ, туолла. Туолла. Сенник. Владимир Дмитриевич күн устата төһөнү эрбэтэрин көрдөрөр. Бу кыстанан турар кууллар кини биир күннээҕи үлэтэ. Арыйдым. Бастакы нүөмэрдээх сыахха киирэбит. Наһаа шей сыттаах. Бу күннээҕи бүгүҥҥү былааммыт диэн холобура биир улахан сылгыны эриттэрэ сылдьабыт. Манан буллаҕына биһиги халбаһыыбыт этин бэлэмниибит уонна тиэстэлээх астарга барар сөп. Голубцыга, пельмень, манты диэҥҥэ сылгыбыт этинэн туһанабыт. Холобура бүгүн буоллаҕына биһиги расчеттанныбыт 300 кило эккэ расчеттанан олоробут сөп. Холобура. Ону барыта натуральный диye. Натуральный, ха. Тустуубут онно бүтте. Туз, перец, лук. Онно бүтте. Онно ламмын манты, Ага, пельмень, пельмень, голубцы. Инник туох астарга бараллар. Тестэлээх астарга. Аха, сокотопка бэлэмниибитсе. Кайдыманы барда уолаттар үлэлиилэр өйөппүттэ. Коллектив оны барда эдэр үчүгэй баайы. Аха, коллектив эдэр бэйэбит буоллаҕына билигин 9 буоламмыт үлэлии сылдьабытсе. Күҥҥэ күҥҥэ биир улахан сылгы этин эрийэн кэбиһэҕитти. Астаан кэбиһэҕит. Аха, ортотунан оннук холобура. Онтон элбэх да буолуон сөп, онтон аҕыйах да буолуон сөп. Хоту кэпэрэтиип атаҕар турарыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ улахан өйөбүлү көмөнү оҥорбута. 2003-5 сылларга Төҥүлүгэ пищекомбинат тутуллан үлэҕэ киирбитэ. 2016 сыллаахха Бойно пууна тутуллубута. Онтон 2019 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин граныгар кыттан оборудование ылан халбаһы оҥорор буолбуттара. Нэдиэлэҕэ 6 күҥҥэ 6 араас халбаһыны астыыбытсе. Холобура бу бүгүн биһи ханнык халбаһыга Холобура бу бүгүн эһиги дачнай халбаһыны астаатыбыт. Онтон ароматнай халбаһы астаатыбыт. Бэһэ бэһэ ароматнай халбаһы сылгы киэн астааппыт. Көрүҥ эрэ бу. Сылгы этэ уонна сибинньэ этэ. Уонна манна туустаах тумалаах эрэ буоллаҕа дии. Уонна бүттэ. Бүттэ. Сибинньэтин этэ төһөнү куталларый? Кыра. Холобура, 30 киилэҕэ хүрбэ 3 киилэтэ һылгы буолар. Ээ, хэттэтэ 3 киилэтэ буоллаҕына эти сибинньэ этэ, 4 киилэтэ сибинньэ сыата тахсар. Оны переправа. Күҥҥэ хас халбаһын оҥороҕут дыманнык холобура? Көрүҥтэн биирдии күҥҥэ. Ото холобура бу маннык 30 киилэнэн суоттанаҕыт диэн. Оһохпут буола 5 киилэни батарар сөп. Онтугайбытын буоллаҕына биһи 30 киилэҕэ. Били наһаа элбэх мунньуллан хаалбатын маҕаһыҥҥа тутатына хибиһэйдииттэр диэммит оннук астыычы. Хата наһаа шүйдьи, шүй баайдьи маннык. Мин оҥорон көрөбүн дэгии халбаһын. Баһаалыста. Бу манна һылгытын онно сибинньэтин приправатын бар туһун туматын кутан баран манна эрийэллэр. Онтон аҕалан манна кутта. Манна билигин. Эн қадыр маннык шүй баатыккынаҕан дии. Ой-ой. Халбаһа оҥоробут Бу, если что, мин тохпотохум. Аны миин тохпут индиэхтэрэ. Куй. Миини буота. НБК-ҕа бар. Хөптөр. Эти маны каньон иэхтахпын дии. Ой, мама. Ой, ой. Хоп. Эми халданарым. Өссө да. Э, мин хабытааннык кырабын була. Хоп болу дии. Ой, ой. Бу халбаһарыйдан улахан болу. О, бу. Хөптөр көрөрө, мастер. Эй, ага. Э, маны де. Бите? Дьэ бу маннык бэлэм халбаһаларбыт халгыы оһоххо киирэллэр. Оһохпут ханна баарый? Э, олох чуп-чугас. Биир харды, кэнигин хайыстын да сразу оһох диэн. Биир аҥаарга уже оһоххо киирэр. Онно бастакы сушка барар биир час. Онтон биир час копчение уонна үс аҥаар час курдук буһар буута. Оччо хас час? 5-6 час да? 6-5 час. Бу манда температура бу барда манын Бу барда программанан ди? Программалаах. Бу хеттон икки уже буһар ди. Эй, хеттон иккини көдөрдө да буһар ди. Хеттон икки болор, онтон бир хүлбэчче отуччуну туру ди. Бу дачный халбаһы ди? Дачный, ха. Уу, наша маны ылан көрөбүт бири. Маны кылаллар да. Ой, көрүҥ бу. Хабыс саҥа буһан тахсыбыт халбаһы. Кыда оҕчу. Или мен муннум бетте. Мен хадыр оҕо маннык барыта маннык киирдэххэ барыта халбаһы сыта буолуо инди ханыр этим дии. Аха, антыкым хадыр оннук хыт суох дии. Оҕодун диэн. Бу бэйэ продукцията тух-ту булкааһа суох үрдүк качестволаах буолар. Онон күндү көрөөччүлэр хоту халбаһытын атыылаһын. 7 халбаһын оҥоробут дьиэтигитте. Э, 6. Алтарас. Онтон биирдэрэ бу ынах этиттэн оҥоһуллубут дачнай. Дьон оттон саамай хөбүлээн ылара ароматнай диэн сылгы этиттэн оҥоһуллубут халбаһыны хөбүлүүллэр. Атын бэйэн ханныгы хөбүлүүгүнүй? Менин ароматный. Ото бу маны тоҕо хөбүлээбэн? Вот тайым бихибит. Ынах сүөһү сылгы астыыр бириэмэбитигэр эбии үлэһиттэри көрөбүт. Түөт чүөчэ ис уйааһын өттүтүгэр уонна астааһын өттүтүгэр эмиэ эр дьонтон 2-3 киһини эбии ылламмыт штатнайга эбии оҥостоммут үлэлиибит. Нардыйын аха. Наһаа барыта сыалаах барыта биир иһиккэ киирбэт буоллаҕа. Хайаана итиннэ Барыта буксуйан улаачча кэлбит. Үлэлээбитин ырааттан, а? Ох, мин туохха забой кэмигэ киирбитим ха. Наемнай үлэһит диэби курдук. Уностунан ото хаалбытым. Күһүн. Үчүгэй да? Алтынньыга киирбитим. Үчүгэй. Шө, а. Када, а? Үчүгэй баҕайы ди. Ага. Эт сыа, эт сыа. Мраморный диэби курдук. Тыстахан таһарааччы эн Меня. Эн кнопканы баттаатын да ушун буола түһэр. Ага. Биир нур түргэнник биир час көрүн ди аҕайах мүнүүдэһигэр көрүн бу биир тааһы эрийттерин кэбистирчи. Охобай ди. Чуй. Нюргун соп сайыҥҥы өттөр соппарды диэтин ди. Сайыҥҥы өттүтүгэр үүт өттүтүгэр соппардыыр. Күһүн боллаҕына ынахпытын, сылгыбытын астыыр бириэмэбитигэр кэлэн газель массыыналаахпыт. Онно кэлэн соппардаан 9 дэриэбинэттэн нэһилиэнньэбититтэн сылгы ынах сүөһү тутабыт. Онтон аамайта опыттаах үлэһиппит. Оча барангыт сүөһүлэрин бэйэҕит тиэйэн Аха, аҕалабыт. Барытын сүөһүлэрбитин бэйэбит тиэйэн аҕалабыт. Аха. Кырата чэ кыра сүөһүлэр боллаҕына 5 төбө батар массыынабытыгар. Онтон улаханнан үстүүнэн тиэйэн аҕалар. Онтон бу кыһыҥҥы өттүтүгэр маны эт сулуйааһыныгар туппут эптербитин переработкалыыбыт буллаа дии. Олох Нюргун сылы эргиччи үлэлиир эбитчи. Сылы эргиччи хаама үлэһиппит. Бу буллаҕына кыргыттар полуфабрикат оҥорор сыахтара, кыргыттар, уолаттар. Күн айы бэһин кииленен тиэптел оҥоһуллар, төрдүн кииленен котлет оҥоһуллар. Холобура гэбээжине. Көр, бу манна бу тиэптел иристээх уонна луктаах эгин да? Луктаах, туустаах уонна перестээх. Эн бу эккин ылаҥын ыйыгын да? Ыйыбын, 500 грамм ыйыбын. Холобура. Уонна 500 граммтан бу олох кадыр да шүйдүк оҥоргон ди. 6 штука тахсар 500 граммтан да. Хөп. Холлата кини биире агохон 4, агохон 5 болор. Көрүҥөр олох каян дааны 500 болор. Ровно 500. Көрүҥөр. Таразы. Маннык. Олох эн илиин олох бэйти билбит быһылаахчы. Да? Күн айын оробут. Күн айын оробут болан дии. Детсадка, школаға. Эйини дан көрөк жайбага. Агохон да. Агохон. Агохон, агохон 5. Антон мантан алабыт. Алан барамбыт подностарга. Күнгө бейхен киилеттен да? Бейхен кииле гэбээжине. Маннык. Маннык. Эһиге була манан ураат. Эй, ой бейне. Утарыта урабыт. Тан хин төгүрөтери киһи хатыра боложи. Ыяхан граммгар киһи ари кайыр кырдыкчы. Нар бу маннык туох оҥороҕун жаанда. Полуфабриката ха. Же, манан хачы сыт бар, сыт келер сиригер келебин. Манна боллагана калажыс буха турар. Лилия Дмитриевна биһиэхэ калажыс буһараажы. Это биһиэхэ молода. Атыга болла. А, же техалары? Жанылар, хөбүлүллер. Уже белеми оңостубакка мантанлар ордук силлер. Бу ыныр кохондук буһарара болуожи. Аха, сырды кэлэ тууран биһэбит уонна маннык үлэбит быһыгар бары холбусаажан буккуябыт. Көрөбүт, уутун эбэбит. Барты хоңнубутун кэннэ хииделиибит, бу уҥуохтарын бартын бараган баран ити инден не бартын мисуруккалаан бээтиэр кутабыт. Оччоҕуна хойуумун даанах. Отон дьон хөбүлээн ылар. Дьон хөбүлээн ылар, үс араас көрүҥүн оҥоробут. Аха. Чеснокта, Күөх зеленью диэн уонна бу обычный. Дьон ханна көрдүкүлэри? Тан барааһыттан барытыттан ылаллар. Кыта хамара үчүгэйин. Кэлбит манна оҥоһулла киирбит ас холобура ман туга да тохто ордук хаалбат барыта туттуллар. Оннук ээ. Били эппиккэ дылы сүөһүттэн барыта туһаҕа тахсыахтаах. Аха, барыта туһаҕа. Биһиэхэ манна үөрэх кыһаларыттан бэйэбит техникуммутуттан, тыа хаһаайыстыбатын техникумуттан, АГАТУ-тан сыл ахсын үстүү-түөртүү оҕо практикалана кэлэллэр. Холобура, билигин манна биһи бэйэбит олохтоохпут Стручков Егор практикалана сылдьар. Ээ, аха. Ол аата бу технолог идэлээхтэр кэлэллэр Аха, буо да? Технолог идэлээх оҕолор үүт да өттүтүгэр, уонна эт да өттүтүгэр холобура манна кэлэллэр практика. Егор хаһыс курскуну? Төрдүс. Быйыл бүтэрэм. Ээ, дьэ. Уонна ханна үлэлии бара санаалааххыный? Манна кэлэрин үлэлии. Ээ, манна диэ. Уже олох үлэлиир миэстэҕин була сылдьаа. Туу гынабытый дьэрэ? Маны вакуумнуу. Маны бу манна практикаҕа хас ыйыһырыттын? Биир ыйда. Аха, бу. Барытын сатыыр буоллун. Сатыыр курдук аа. Халбаһа оҥоруоххун сөп. Аха. Өссө туу гынахын. Ото манна бар туу барны ол тоңор. Котлет, пельмень. Хас сыл практикаланны? Үс сыл ба. Үс сыл бар. Ити били нар практикасын манна дойдор кэлэҕин диэн. Практикасын дойдор. Наша. Аны кылабы? Аны кылабы? Граммы дии көрөҕүн дуу буохту? Граммы көрөллөр. Манна көрөллөр. Ээ көрбөккүн дии. Быһа холон бэйэн баҕан инник. Аха. Дьэ, дьэ да. Баттаатым да? Батта. Аха. Туох да кнопканы баттаабат эбитчи киһи. Оннар зекка холбааннар баар. Манна хигер халгынан хайы? Аха. Көр да, эн бу агатууга үөрэн хажаан буоллаа дии. Онтон холобура бу бэйэн курскутуор хаскыты? Ону? Ону ол оҕолор бары дьэ халгы үлэлии барабыт дииллэр да тыы сиригэр. Аха. Үлэлии бараллар. Чахчы? Ото олох бір ханна даҕаны технолог. О, зайтияхын ик тиийбэт дииллэр дии агроном. Бэйэн барабыт, биһи дьон бараллар. Да? Бээтэргэ. Аа, бээтэргэ. Ээ. Эн оччоолох манна чахчы үлэлии кэлэҕин. Бу били өр тулустун диэн буоллаҕа дии. Ону бээтэ хайы. Хаппахтык. Атын сиргэ үлэлии барыахын баҕарбаккын да? Оо, дойдулар бүтэн чугас. Бартын билэбин бу. Отон мин энэбитин буоллар атын сири бараммын биле көрө таарыйа барыам этэ. Онну көр бара жүргүн. Бара хажыбытын да. Ханна? Тыһын бары Улахан ааҥҥа барады. Аа. Ото улахан ааны чугас боллаҕа дии. Ото боллун. Манна билэбин бу баралар. Дойдум бу. Егор, холобура бу практикаланарын иһин эйиэхэ хамнас син төлөммөк буоллаҕа дии. О, манна төлөнө. Да, хайдах тоҕо да? Ото дойдуга практикаланар поддержка булар. Аа, эйигин өйөөн буоллаҕа дии. Аха. Оччоҕуна эн манна үс сыл практикаланным диэтэ дии. Ол үс сыл тухары нар хамнас төлөөтүлэр да. Та хаама евромы киһэн дьырыбыккын бытта. Хамнаһын кистер бодох болла төһөнү? Тэн отуттан тахар. Отуттан тахар практикан курдук. Ээ, практикан киһиэхэ дии. Ол иһин дойдугар кэлэ хатырыбыккын бытта. Улахан ааны барда хайыха төлөөбөттөр бу. Оо, билбэтим. Ата манна холобура чээн ол практикаҥа отут тыһынчаттан үлэһит буоллахха өссө үрдүүр буоллаҕа дии. Манна кэлэн мастердыха. Мастердыха хөптиэ. Үлэһиттэр бары бэйэлэрин хайыыллар, өйдөһөллөр. Даже маны кэпсэппэккэ атаҕанаҕына ким тугу үлэлии сылдьарынан уже өйдөһөллөр. Ким эрэ үлэтэ бүтэн эрэр буоллаҕына кэлэн бүтэрэ охсон атын үлэҕэ көһөн уже көмөлөһө охсуодулар холобура. Бу уолаттар эрийдилэр эттерин. Маны кыргыттар буола бу биирдии киилэнэн ыйаан бэлэмнээтилэр. Аныскыга холобура 10 кило пельмень, сүүрбэ киилэ голубцы диэтэхпитинэ бу киилэлии ыйаан бэлэмнээн бараннар 30 киилэ отун штука маны салапааннаах бэлэм эти киллэрэллэр. Оны мин хайдах-хайдах қос-қос халбаһыга иин диэтигитчи. Холобура бу эт бэлэмнэнне таһаджа тахсан тонно ону тэҕит тие холобура хастырда булаанга. Бүгүн 30 киле этинен халбаһа оҥоробут, 10 килетинен тептер диэтэххинэ бу манан суоттанан киллэрэллэр диэ. Киллэрэллэр тоҥ буолар буоллаажы кини онно бу улахан халадьынньыктыыр киллэреммит ламмыт хонноро хаалларан кэбиһэбит. Очоона кини хассар да кэллэхин яппаччы ирэн хаалбыт буолбат. Биир температура халадьынньык кene холобура минус 0 уонна минус 3 градуска дылы түһэрэн турар. Онно минус 3-тээх этинэн холобура маннык тиэстэлээх аһа астыыбын буллаҕа. Онтон бу маннык фаршынан атыылыыгыт дуу? Атыыланар аһа. Арыйатын буолуо дии, кыра буолара буолуо дии. Сүстүү уонна барыта этикеткалэнэн, даатата уһуруллан, хас чыһылаҕа дылы оҥоһуллуохтааҕа, хас температураҕа хранение буолуохтааҕа. Ольга Семеновна, онтон бу холобура ити Егор диэн практикаҥҥыт үчүгэй баайытык сүрдээҕин практикаҥҥытын өйөөн илдьэр эбиккитчи, хамнас төлөөн игин. Бити буллаҕына биһиги биир эмиэ туохпут, бэйэбит эдэр ыччаттарбытын тыа сиригэр олохсутаары, бэйэбит дэриэбинэбитигэр, улууспутугар тардаарыбытын бэйэбит ити пропагандабыт биһи салайааччыбыт Иван Ильич бэйэтэ инник эдэр ыччаты өйүүр уруккаттан даҕаны холобура элбэх студеннар холобура бэйэбит оҕолорбут кэллэхтэринэ бэйэбит оҕолорбутун кытта атын улуус оҕолоро да кэллэхтэринэ ону тэбис тэҥҥэ үлэлэтэн хамнастаан илдьэ сылдьабыт холобура. Холобура инникитин биһиэхэ кэллэн үлэһит буоллуннар диэн. Эннук диэн санаалаах. Хатын хааш дии. Ото холобура итинник гынангыт биир эмэ үлэһиттэр кэллилэр да. Аха үлэһиттэр кэлэллэр. Холобура Егор кэлиэм диир. Онтон итинник курдук Егор иннинээҕилэргэ иһин эмиэ көмөлөстөххө кэлбиттэрэ. Аха кэлэллэр. Даже манна кэлэннэр атын улуустан дэриэбинэттэн кэлбит оҕолор холобура кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта ыал буолан ыал буолбут түгэннэрэ эмиэ бааллар. Мин бу билин Петялыын эрийбит этим да. Петялыын эрийбит. Биһи Петялыын үрдээн эшийдик эрийдибит ээ. Ол эппит бу. Бидди киилэнэн бэлэмнэннэ. Дьантан өссө халгы битер да манан. Өссө Уонна бу маннык кэлэн бараммыт бу холодильникка тон хранение бу холодильникпытын көрүөххэ. Бу холодильнигы көрүөххэ. Вай, продукция манна турар дии. Продукция холобура бу. Дьэ мантан сыт кэллэ. Дьэ мантан халбаһы это кэллэ. Бу Бу холобура бүгүҥҥү дачнайбыт оҥоһуллан оҥоһуллан таҕыста ынах этиппиттэн. Онтон бу бээһэҥҥи ароматнай халбаһыбыт холобура бу уже атыыга бараары бэлэм турар. Бу көрүҥэри этикеркэлээх игин. СПКК хоту ароматная. Колбаса полукопченая из конины диэн. Бу нэһилиэнньэ сүрүннээн бу халбаһаны сөбүлүүр үһү. Уонна бу эмиэ эт халадьыспыт. Уа, көрүҥ эрэ, хаши. Бу 500 граммнан ыйанан бэлэмнэн бэлэм турар. Бу атыыга таҕыстаҕына икки мөһөҕө оҕуһан сокку. Икки мөһөҕө оҕуһуну тутан туробун да. Үлэһиттэргэ бары условия тэриллэн турар, суунар, тараанар, сынньанар сир баар. Аны туран эбиэттэрин кэпэрэтиип хааччыйар. Онон эбиэти күн ахсын уочаратынан астанан бары үөрэ-көтө аһыыллар. Дьэ бу аатырбыт сылга титтэн халбаһыны биһи билигин боруобалаан көрүөхпүт. Этэн бэйэбит оҥорбут халбаһыбыт быһыдыр дачнай иһит. Аны биһи бастаан үчүгэйтэн саҕалыахха буоллаа дии. Үчүгэйтэн Оттон дьон хаамы хөбүлүрэ бу Тоҕо ити һылгыны хайаатыбыт де. Һылгыны буоллаҕына ынах сүөһү курдук кини дэлэгэйдик атыыга барбат чэ. Ол иһин биһи буоллаҕына били чааһынай дьоннорбут сылгы этин туттараннар дохуоттанныннар диэммит һылгы этиттэн оҥоро сатыыбыт аспытын. Тиэстэлээх ас буоллун, бу халбаһыыбытын холобура норуот сөбүлээтэ. Холобура оҥорбуппут төрдүс төрдүс иһин сыла буоллаҕа дии. Аны норуот сөбүлээтэ уоннаттан олох атыыга маннык туран хаалбыта диэн суох. Барыта бара турар уонна дьон буоллаа хайыыр Туох дьиэ? Маҕаһынтан киһи халбаһа тылаһан сиир бытта дии. Ол курдук дьиэ. Онтон туох хоох дьиэ. Оннооҕор үчүгэй была дии. Оннук ээ. Олох Оны били натуральный была дии. Олох чахчы Онна бу мантан эн доруобуйаҕар туох да буорту гынар ол бу туох даҕаны химията суох буо дии. Наһаа үчүгэй эбит. Дьэ аны туохпутун бары буолуохпутун ахпытытта. Дачнай. Бу холобура тэҥнээн көрдөххө бүгүн буспут буоллаҕа дии. Кини була сыатын ойуута тахха илик. Бу тоҥноҕуна. Аха, бу сойдоҕуна. Сыатын ойуута холобура маннык үчүгэттаххар кини билин-билин сылаас турар. Кини төһөрө температуранан сойдоҕуна эмиэ мандык курдук тахсыахтаах бу дии. Кыраһыабайы. Кыраһыабай тахсыахтаах. Отон хатын хашыйды қақтан эребитчи. Көрүн бу уута иин сүүрэр. Сипсибиэһин дьэрди. Иҥсэбит туох эбит Бу кыдьык үчүйдүк тонноҕуна маннык хайыры буолуо дии. Үчүйдүк хойдоҕун үчүйдүк ыраастанар, хахтанар буллаа дии. Бээ ынах үчүйдү, һылгы үчүйдү. Эре. Хибэҕит хаттаах. Хибеттен оҥорор дьон бартын хөбүйүргүт буолуо дии. Оннук курдук аха. Дere. Атын ди. Атын гынан баран миэхэ ордук бу ынах ордук дьэ. Оннук буолуон хөп. Тоҕо дэргин бу любительгэ барар. Ылгын этэ. Ылгы өттүтүн чөксүтүн эр дьоннор игин хөбүлүллэр. Эти. Оннук барар. Дere. Наһаа шүйбүтэ. Мен кадыр бу ынах хөбүлээтим дии. На любители буолуй. Хоту кэпэрэтиип 26 сылын бэйэ аһын ыал аайы диэн соруктаах үлэлии-хамсыы олорор. Манна дьон үөрэ-көтө санаатын ууран туран үлэлиир. Кинилэр дьон-сэргэ аһын-үөлүн үрдүк хаачыстыбалаахтык оҥорор туһугар бары ирдэбили тутуһан туран ис сүрэхтэриттэн араас бородууксуйаны оҥорон таһаараллар. Ол да иһин Хоту кэпэрэтиип бородууксуйатын дьон сыаналыыр, астынар. Кырдьык, ис сүрэхтэн оҥоһуллубут ас минньигэс буолар. Хоту кэпэрэтиип үлэһиттэрэ аныгы кэм сайдыылаах суолун тутуһан үлэлииллэр. Тыа сирин дьонун уйгулаах олоҕун уһансаллар, кэнчээри ыччаппыт доруобуйатын туһугар бэйэ бородууксуйатынан хааччыйаллар. Инникитин да хотулар инники күөҥҥэ сырыттыннар.